Letan en lalwa i vin, i ganny gazete, ant letan i ganny gazete avek letan ou fer sa second reading, i bezwen annan 7 zour. E sa lalwa ki mannyer zot in anmennen, ozordi nou ti pe fer first reading avek second reading. E nou problenm avek sa, e parey ou konnen, plizyer fwa nou'n fer li. Me nou problenm se avek sa prosedir. E prosedir direkteman lo si ou kapab fer en lamannman lo Appropriation Act. Appropriation Act, se li menm li bidze. E nou, nou konklizyon, e i annan diferan lopinyon, e sa nou bezwen fer kler, i annan diferan lopinyon lo sa size. Akoz Lartik 154 nou Konstitisyon i koz lo bidze, ki bann prosedir pou fer. E i kler li, 154(1) i dir avek ou, avan le 30 Zanvye, fodre ki gouvernman in fini pas bidze. E rezon pour sa, se parski nou lannen finansyel i konmans le 1er Zanvye. E apre sa, i dir avek ou, letan ou'n fini pas ou bidze, i annan de sirkonstans ki ou retourn devan Lasanble. E sa i prensipalman lo si ou annan depans. Premyerman, si ou'n depans larzan e i pa dan bidze, ou vin devan Lasanble avek en supplementary appropriation motion. Si ou war ki pou dir ou napa ase larzan e ki ou anvi depanse, ou vin devan Lasanble avan ou depanse avek en supplementary appropriation motion. Apre sa, son prosedir ki swiv i senp. Sa mosyon ki ganny pase par Lasanble, e apre sa, en Bill i ganny pase son lannen answit. Se sa son prosedir. Alor, eski nou kapab fer en lamannman dan Appropriation Act, parey nou fer en lamannman dan nenport lalwa? Se sa kestyon ki ganny poze. E bokou nou, nou dir non, ou pa kapab. Akoz? Se parski appropriation, ou a pe rod larzan an plis. Alors, Konstitisyon i deza fer provizyon pour ou, si ou pe mank larzan, pour ou vini anba 154 avek ou supplementary, pour dir, la par egzanp, dan ka COVID, pour dir, mon bezwen 1.4 bilyon pour nou bout ede avek bann dimoun ki'n ganny afekte, ki'n ganny travay, ensidswit. Ou vini avek ou mosyon, e atraver sa mosyon, i donn ou sa permisyon pour ou appropriate sa bann larzan. Sa ki Lalwa Finans i dir, ou pa kapab pran larzan dan en minister pour ou koup dan en minister pour ou met li dan en lot minister. Sa ou pa kapab fer sa. Si ou pou fer sa ki nou apel environment, par egzanp, SBC. Si SBC i annan en heading, pran travelling, parski la tou travelling in koupe. Travelling bidze pou reste entak. SBC i kapab fer laplikasyon ek Finans pour dir, be, dan mon bidze travelling, vi ki mon pa pou depanse, mon pe demann Environment pour mwan donn en allowance mon bann zournalis akoz zot pe travay an plis. Finans i kapab donn permisyon. Me pour sorti dan en head, dan en minister, pour al dan en lot minister, sa pa kapab fer. E se la kot Finans li, sa ki i kapab fer, se senpleman pour dir, pour donn en direktiv. Egzakteman parey in donnen la pour travelling. Letan in donn sa direktiv pour dir travelling la, pa pou depanse bidze. Tou sa larzan travelling i reste dan fon gouvernman. OK? E apre sa, lafen lannen, sa larzan i la li. Me son larzan an plis ki in demande, byensir, i pou lefe ki dan fon gouvernman in demande, i ava kapab depans li. So nou, nou pe dir, prosedir i pa sa ki nou devret pe swiv, e nou anvi ganny keksoz byen. Lannen pase, nou ti fer enn sa supplementary appropriation kot gouvernman ti anvi gard son 2.5% sirplis, alors ki i ti fer, i ti koup en pe larzan partou. E i ti anvoy li dan bann diferan landrwa. E depi sa, nou dekouver ki pou dir sa pa ti normal pour li fer li koumsa. Alors, ozordi nou'n dir, annou fer li byen. E se sa ki mon'n met devan Speaker, devan Lasanble, pour dir i senp sa prosedir. Prosedir senp, Finans, parski zot in fini fer sa legzersis, zot konnen konbyen larzan an plis ki zot pou bezwen pour an relasyon avek COVID-19, zot anmenn en mosyon prezante par Leader of Government Business, e apre sa nou debat sa mosyon. E once ki sa mosyon i ganny aprouve, parski sa mosyon i pou demande ki tel sonm i ganny apropriye dan fon konsolide, dan Consolidated Fund, e alors, legalman, gouvernman i kapab depanse. I senp, nou pa bezwen al dan en deba bidze. Deba bidze ou fer li en fwa dan en lannen. Be, egzakteman. Parski gouvernman i kapab senpleman dir, pour tel soz nou pa pe, pour tel heading, egzakteman parey in fer avek travelling. Pour le moman la, bidze travelling pour tou gouvernman in ganny frozen. Parski Minister Finans in fini issue son sirkiler, e SBC osi tou in ganny enn, in fini issue son sirkiler, napa larzan ki pou ganny depanse pour travelling. Parski letan en minister i pe al fer en depans, sa larzan ki mete dan bidze, i pa ki apre ki bidze in pase, Minister Finans i met tou sa larzan dan fon sa minister oubyen sa departman. Sa departman, letan i bezwen travel, i bezwen sa larzan, i anvoy en voucher kot gouvernman pour dir, nou bezwen tel larzan pour pey pour tel keksoz. E alors, li gouvernman, letan in donn son direktiv, letan in dir, i zis i pa pou peye. Alors, letan i pa peye, sa larzan i reste la. So, an bref, nou pe dir, gouvernman pa bezwen la pour le moman al koup larzan dan okenn minister. I devret senpleman ekrir bann diferan departman pour dir sa heading, sa heading, sa heading, depans pa pou ganny fer la. Pa pou ganny drwa fer recruitment, ensidswit. So, zis i anvoy en direktiv kot sa bann diferan departman. Apre sa, i vin kot nou, dan son mosyon, pour dir i bezwen 1.4 bilyon, parski son bidze i sorti 9 bilyon, pour li vin 10.4 bilyon, pour dir, la i la bann landrwa kot mon pou bezwen larzan. Mon pou bezwen larzan dan welfare, mon pou bezwen larzan dan Minister Lasante, mon pou bezwen larzan dan tel lezot landrwa. E apre sa, nou fer en deba, parey nou fer en deba lo nenport mosyon. E si nou pa satisfe avek serten keksoz, nou ganny drwa demann en rediksyon, parski sa bann headings i pou vin spesifik, e nou demann en rediksyon kot nou santi i kapab donn en rediksyon. Me si, parski Lasanble i kapab senpleman demann en rediksyon. Si i pou demann en logmantasyon, i bezwen permisyon Minister Finans, Minis Finans. So, si par egzanp, i annan en landrwa kot nou santi kekfwa ti pou bon annan en logmantasyon, sa nou met devan Minister Finans, e li Minister Finans, li i ava donn son aprobasyon. So, sa ki nou pe fer la, nou konman en Lasanble, nou pe senpleman demande ki prosedir i ganny fer byen, e depi, ou ava rapel, depi semenn pase, mon pe lev sa size mwan. Parski depi semenn pase, atraver bann konversasyon ki nou'n annan, nou'n war ki pou dir prosedir pour anmenn en nouvo bidze is not the right procedure. E, me selman, ankor enn fwa, nou dan LDS, e mwan personnelman, mon pa anvi reklanmen ki pou dir mon konn tou keksoz mwan. Mwan, mon anvi senpleman ki sa ki'n arive ozordi, Sa kestyon ki toultan nou ti pe kestyonnen, demann Lakour Konstitisyonnel, par egzanp, pour donn nou en gidans. Parski serten i dir Konstitisyon i silans lo la. Lot i dir lalwa appropriation i pa parey, bidze pa parey en nenport lezot lalwa. Lot i dir i parey en nenport lalwa. Be mon krwar ki pour dir in ler pour nou annan en pwen kler pour ki si nou bezwen fer lamannman dan lartik 154 nou Konstitisyon, ki ava fer rantre an ka ki i annan bann, parski la nou pe tann diferan keksoz, force majeure, ensidswit, be si nou pe santi ki pour dir sa i en nouvo keksoz, nou ava fer en lamannman dan Konstitisyon, nou ava fer li rantre pour nou ganny en prosedir kler ki ava dir dan en sitiyasyon kot i annan force majeure e ki gouvernman i bezwen reviz bidze, i ava kapab anmenn en bidze amande. E nou problenm i rezoud. Me nou, nou pe dir, annou ganny sa prosedir byen. E ofet, mon kapab dir avek ou, Marie-France, ki nou, parey mon'n dir dan lo floor osi tou, ki pour dir nou pare, nou pare pour nou pran sa mosyon apremidi. Parski la ti'n donn depi demen ziska petet sanmdi, letan nou fini, sa mosyon i kapab vini apremidi, sa mosyon i kapab vini demen bomaten, e nou, nou pare pour nou pran li, akoz nou'n fini fer nou travay pour konpar sa ki zot ti pe prezante avek sa ki'n deza pase. E byensir, i annan serten kestyon ki nou bezwen poze. Par egzanp, nou pe war ki pour dir dan Minister Labita, Lenfrastriktir avek Land Transport, son bidze in ogmant par 86 milyon, 87 milyon. E i enportan pour nou demande, be, si ou le 87 milyon roupi an plis, be, ki sa i annan pour fer avek COVID-19? Nou'n osi war ki, par egzanp, bidze DICT, li osi tou in vin dan sa nouvo keksoz. Be kwa ki sa i annan pour fer avek COVID? Tandis ki bann logmantasyon dan Minister Lasante, sa i oke, napa problenm lo sa, parski sa i annan pour fer logmantasyon dan lagrikiltir. Sa osi tou napa problenm, akoz i annan pour fer avek food security, i annan pour fer avek plis depans ki Healthcare Agency i annan, e welfare, parey nou konnen pour dir annan dimoun ki pou al dan kot welfare, nou konpran serten keksoz. Nou, nou anvi senpleman ki keksoz i vin kler e ki nou konnen ki pour dir, i pa akoz i annan en maler ki la nou profite pour nou zis donn larzan partou kote.